APHLC indeng trok mahang kethek ani ketalon pon aphan reception committee ke sengasai kedeng pon so silabang so amai long mai chipahem phu pon sarkiri rong phar pensi mai chari pon anparta APHLC central committee mai phu je ai ka thar lapen vice president mate dun mai phu rajesh tuso lapen boithat langso LA Bikram Hanse lapente bokajan LA Samson Teron central women wing pen rita kram sapi lapente kethe kidinga tum chitong dun si abang so kating bai chung sailong RD do jot pen akhu chepek pon somsi kedam tang sitami labang so reception committee seng pon lo bonta arpu kepapleng et un e dera jok si puthot pini jingki chitham pon si arpu pon le pon lo labang so mai long jasmet pet APHLC indeng trok mahang kethek ani ketalon pensi mesen me et aliralon pen ketalon pon thek ji aphan aputhak pini jingki chitham pon si lapente arpu sitami chepek pon lo lason si lake chief convener Samson Teron lakhakrit troksi bokajan LAC aphan si pek pon lo lapente co convener Bikram Hanse boithat langso president mate mai phu lake LA Ruby Singh Ronghang Jirsong ti sarkiri rong pharatuma phansi pek pon lo lapente sapum ti mate finance department pen ke lake papuram terang convener Duri Terang co convener Rajesh Tisu co convener Rangsina Teron lapente pendal subcommittee ke pranjal co convener Anthony Bongrung co convener Riso Teron atuma phansi arpu ke pek pon si reception committee ke seng me admission pen pechon pon ini ke nilitum dak non batai trok apong foundation day APHLC foundation day ke doji aphan reception committee second sitting pini dolo second sitting along finance committee lapen Chanri Chanjai a sub committee nilitum seng pontwet napen non ke a party ta thebom lo pot lamasi kadowe rat atum na pidun et longji aphan nilitum inkoi raisi January arkoi inkoi raisi arni ke chengpo dak hanjang langso sports association afil along lapen ke inkoi raisi pen chengsi inkoi ra ke thom arni ke nilitum public meeting dopo lahelo pini kaperai nilitum lagen committee tum sinon chingwai jilak labang ni tum pitik telang hangge hangji sita lapen amenda chief guest ta dot ojibo pini ke hangji kedoan angkang la jasemet iltum hil inglong arat akhei alidar tum hanedi hala tum hazin ni tum ke hangan tum la pen ke dak indigenous amunit atum phat Assam pen amat sita indigenous amunit indigenous polete aprang pen ke do vera tu pole hala tum alidar tum hani tum hangke bo lake biji ke ni farman ma anisi ni thom lo ni thom farman ni thom lo sera alang li tuman ke wangi khala last day ni lo public meeting ni 23 ni January inquiry thomar ni Dilai pen berita pangda pon irai rong pi ni 74 Karbiangwa